благословен грядый во имя Господне. Хвалите Бога во святых Его, хвалите Его во утверждении силы Его. Вся моя дыхание да хвалит Господа. Всякое дыхание да хвалит Господа. И сподобитеся нам слышанию святаго Евангелия, Господа Бога молим. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. В Иерусалим, и приидоша в Виффагию, горе Елеонстей. Тогда Иисус посла два ученика, глаголя имя: Идите в весь, яже прямо вама, и обрящете осля привязанна, и жеребя с ним, отрешивше приведите ми. И аще вама кто речет что, речете, яко Господь ею требует, абие же послет я. Сие же все бысть, да сбудется реченное пророком глаголющим: Рцыте, дщери Сионове, се Царь твой грядет тебе кроток, и всед на осля и жеребя, сына подъеревнича. Шедша же ученика и сотворша, якоже повеле им Иисус. Приведоста осля и жеребя, и возложиша верху ее ризы своя, и вседе верху их. Множише же народе постилаху ризы своя на пути, друзи же резаху ветви от древ и постилаху по пути. Народе же предходящии ему и следствующии зваху, глаголюще: Осанна сыну Давидову, благословен грядый во имя Господне, Осанна в вышних. И вшедше им в Иерусалим, потрясеся весь град, глаголя: Кто есть сей? Народе же глаголаху: Сей есть Иисус пророк, иже от Назарета Галилейска. Видевше же архиерей и книжницы чудеса, яже сотвори, и отроки зовуще в церкви, глаголюще: Осанна сыну Давидову, негодоваша. И реша ему: Слышиши ли, что сии глаголют? Иисус же рече им: Еи, несте ли чли николиже, яко из уст младенец и ссущих совершил еси хвалу? И оставли их, изыде вон из града в Вифанию, и водворися туй. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Господи, помилуй. Господи Боже наш, седяй на Херувиме, возставивый силу и пославый Единороднаго Твоего Сына, Господа нашего Иисуса Христа, да спасет мир крестом и погребением и воскресением Своим, Егоже ныне пришедше в Иерусалим на вольную страсть, люди, седящи во тьме и сени смертней, приемше знамение победы, ветви древес ива и финик, воскресение предвозвестиша. Сам, Владыко, и нас, по подражанию онем, в предпраздственный сей день, вае ветви древес в руках носящих, соблюди, и якоже оне и народы, и дети, осанны Тебе приносящих, сохрани, яко да и мы в песнех и пениих духовных Сподобимся достигнути животворящаго и тридневнаго воскресения во Христе Иисусе Господе нашем. С Нимже благословен еси, со Пресвятым и Благим и Животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков. Благодатию Духа Святаго Христоваго воды сея освященная благословляется, освящается вам во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь. Явишася источницы бездны, влаги непричастны, и открышася море волнующеся, основания бурею, манием бо запретил еси ему. Изрядныя же люди спаслися, поющия победную песнь Тебе, Господи. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Явишася